Я геройден кимин пелегандо. Герой диэн мин саныахпар туохада халсун быһыына оотбут киһи буолуо. Агалар, антон эһиги билаатто геройден кимен. Чапка тәгәт, ханнык бағар народ өрө тутар геройдаах, бастың жонноох. Биги улууспут әлбәх кен туттар жоннордоох. Бүгүн мен әйэха чурапчыбыт улууһун геройтарын туһунан кэпсиэм. Геройтартын биирдери болар Семен Андреевич Новгородов. Мин Семен Андреевич Новгородов туһунан билэбин. Кини сахалаттан бастакы тыл үөрэхтээх учуоная. Хахан ханна тирээбитер диир буолаахытына кини алунньу 13 күнүгэр тыгынча агас сүс тагыон 2 сыллааха. Чурапчы олуухун болтогон эхилиэгер чураайта яналааска күн сирин көрбүтэ. Кини саха народун олуу сырдатааччыта. Саха суругун бичигин төрүттааччы. Саха бастакы лингвист ученая. Сандал, бу алфавиты көрөгөн бу Семен Андреевич Новгородов латынска алфавитка, олоғудан оңолбут алфавита. Кини сүрүн принципа хайда саңарагын да оннук суруй. Мичия, Семен Андреевич вопсыя сүрбе 5 сыл үөрахтаах. Олу сөлбәх дии саныгыт, кини 11 омук тылынан саңарар, суруяр аагар эбит. Семен Андреевич адынан чурапчы алта сколата бар. Биһиги онна үйренне барыахпыт. Арсы чорапчы геройдарын туһунан сихили билekин бағарар боллаққаны музейдарга, библиотекаларга сырыт, арас платформалардан сихили үөрет. Анагыска карсыохқа дере.